nii. Pinnakene puhtaks. Teeme väikse õppevideo. Õppevideo mille kohta? Tupsutamise kohta. Päriselt või? Mul on vaja seda. Aluslakk. Värviline. Tavaliselt see klepukiht ära pealt. 2 näidist varianti, kuidas seda, millega tehakse tavaliselt. Ruudukesega või teise tupsukesega. Nipp kasutada teipi, et saada küljest ära alati kõik see tolm ja väiksed mingid kiukesed. Iga kord enne seda, kui hakati käima, teha puhtaks. Nagu näha, siis ta on keskel ainult see värv. Põhipoint ongi see, et sul on see keskel ühes kohas on kõige kontsentreeritum värvi osake. Keskele. Ja tupsutad ta kõigepealt ilusti sinna sisse. Praegu nagu ei olegi mingit efekti ei jää temast. Kordad kuni sa saad mingisuguse efektiga, kui sulle jääb see värv nagu sinna ka tupsukestest välja natuke. Nii. Kõikin neist ära selle. Paned selle kõige kontsentreerituma värviga osa selle otsa peale. Et see hajutus juba iseenesest hakkaks vaikselt tulema siia. Otsa peal on kõige rohkem pigmenti ja üleval pool on kõige vähem. See mitu kihti seda värviga. Mõni pigmendi värv katab paremini, mõni vähem. Aga umbes 2–5 peaks ilusti hakkama saama. Esimese ma teen tavaliselt hästi kõrgele. Mitte hästi kõrgele, aga et see nagu hajutus oleks selline kaugemale. Nii. Enam-vähem. Kui sa näed, et siia jäävad mingisugused triibud sisse, et ühe koha peal jääb rohkem seda värvi kinni kui teise koha pealt, siis arvatavasti sul see klepukiht ei ole korralikult ära võetud. Võtta see uuesti kõik maha ja siis hakka uuesti otsast peale. Nagu praegu siin otsa peal on natukene rohkem, jääb nagu tugevamalt värv kinni. Mind see otsalt ei häiri, see on nagu ainult näidis ja otsa peale tuleb nagu nii hästi nagu palju seda värvi, mis ei ole vahet minust. Iga kord, iga kihiga sa paned selle lambi alla umbes 10 sekundiks. Teine kiht. Samamoodi otsa peale ja siis äärega hajutad ülesse. Mitu kihti hiljem tuleb umbes selline välja. Nüüd, kui klient kogemata kuskile vastu läheb või tal mingi karvake on, siis neid sa põhimõtteliselt ei saa ära. Näiteks mingi asi siin juhtunud. Triibukene sees. Sa võid proovida, kas seda saab ära paraneda selle sama tupsutamisega. Tihtipeale ei saa. See praegu tuli ära, sest me ei olnud praegu viimast korda alla pannud lambi alla. Aga see võib-olla pead uuesti hakkama otsast peale tegema. Nii. Põhimõtteliselt see on valmis. Kui siia mingit disaini otsalt juurde ei tule, siis võib pealeslaki peale panna, see on olemas. Kõik tehtud. Nii. Ja kui ma nüüd üritan seda ära võtta, ta ei tule tõesti ära. Tal mingi ots nagu jääb külge rohkem, kui see hajutus ilusti. Aga põhimõtteliselt
näitan selle teise otsaka ka. Nii, selle kandilisega. Sama põhimõte nüüd. Kas sa hakkad seda panema seda pigmenti tervele ühele äärele või siis ühele nurgale? See natukene oleneb ka, mis kujuga võib-olla sul küüs on, et kandilisena võib-olla pigem äärele või nurgale. Ma ei soovita täpselt keskele panna, see on natukene väiksem see tupsukene. Sul on raskem hajutada lihtsalt. Nii. Siit on ka see tolmuosad asjad ära võetud alguses, nagu me nägime. Nii, otsakene. See kõik on põhimõtteliselt nüüd siin selle sees, natuke veel. Ja sellest juba tekib see väike ombre efektikene tupsu peale. Ja siin samamoodi otsa peale, kus on kõige rohkem ja kõige rohkem. Ja vaikselt liigud ühele ja teisele poole kallutades üles poole. Siis mina tulen natukene allapoole tagasi ka, et see üleminek siit oleks hästi suju. Siin otsa peal nagu väga vahet ei ole, seal on niikuinii pigmenti hästi palju tuleb. Kiige hiljem ta on suht ilus juba. Nii, kui sa põhimõtteliselt tahad nüüd teha mingit tumedamat otsa veel siia, süvendada seda tooni, sa võid panna ka ju juurde mingit muud värvi, kas juba omavahel segada või siis kohe siin peal natukene panna juurde. Ja väga-väga ainult otsa peale. Mingi sarnane toon, mis on juba sellest sarnast perekonnast. Et see üleminek on huvitavam, ta läheb nagu tibivaks. Ma ei tea, mis sõnad on. Teisest nurgast kinni. Nii. Kui ma võtan mingisuguse muu tooni, mis ei ole nagu sellest samast perekonnast ja ma üritan teha siia külje pealt enam panna siia juurde teda. Kui sa värviteooriat tunned, siis sa tead, et see nagu ei tööta väga hästi. Kui ta on väga hea pigmendiga, nagu see praegu see kollane siin on, siis ta võib-olla isegi annab sulle seda kollast tooni, aga see üleminek nagu läheb selliseks mudaseks. Vot. See õhkõrn üleminek läks nüüd ära. Põhimõtteliselt ma proovida teistpidi teha siia vastu. Sama põhimõttega. Kõige rohkem värvi ühele poole ja hajutus sest teiselt poolt. Ja nüüd saab enam juba huvitav asja. Kui see üleminek ei ole nagu üliideaalne, siis tere! Ja ikka, astu edasi. Saab seda kas mingi disaini peale või panna sädeleva pealislaki. Kui pealislak on pealist natukene, nii see helk juba katab seda, teeb ühtlasemaks.